Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Athaillah Asy-Syadzili, berkata siapa Ibnu Athaillah Asy-Syadzili, rahimahullahu ta'ala, lamma, ketika alimal haqqu, mengetahui al-haqqu siapa Allah, minka darimu, wujudal malal, adanya kebosanan. Lawwana, maka menjadikan bermacam-macam siapa al-haq laka bagimu, at-ta'ati, kepada beberapa ta'at, ibadah-ibadah. Wa'lam, dan ketahuilah engkau, anna lil awradi, sesungguhnya bagi wirid-wirid, atharon, terdapat bekas kabiron yang besar, fi tanwiril qalbi, di dalam menyinari hati, wa dhabtil jawarih, dan menguasai seluruh anggota tubuh. Walakin, akan tetapi, la yadhharu, tidak tampak, wa yata'akkadu, dan akan menguat apa asar, illa, kecuali, indal muwadhabah, ketika membiasakan diri, wat tikrar, dan mengulang-ulang, wa fi'li kulli wirdin, dan mengerjakan setiap wirid, minha, dari aurad, fi waqtin, di dalam satu waktu, takhussu, yang mengkhususkan kamu, atau yakhussu, yang khusus apa waktuhu kepada wirid. Sapanèka. Ibnu Athaillah As-Sakandari yang disebut di sini, Ibnu Athaillah Asy-Syadzili ka'dinto adalah Ibnu Athaillah As-Sakandari, pengarang kitab Hikam, Al-Hikam, menyatakan, menurut beliau, aponapa Allah panèka ma' aghâbây ibadah nèka ma' ta' sèttong macem. Macem-macem. Jadi ibadah itu bermacam-macam. Jadi ibadah nèka bânnya' macem. Macem-macem ibadah. Aponapa macem-macem? Karena ampon onèng jhâ' mon kaulâ bân sampèyan nèka mon ibadah èpèra' èpasèttong macem pakon bhusen. Jadi berarti sifat asli manusia nè bhusenan. Jelas? Kaulâ tanya ka sampèyan, sampèyan dhâng-kadhâng kan lebur terro obâ èbher. Ngoro. Pagghun pèkkèranna ka kassa ghânèka. Kaulâ la yakin ampon. Jadi sampèyan kan mèkkèr kan terro obâ-obâ. Padâna sampèyan buka'an. Berbuka puasa menunya nèka terro obâ-obâ. Anapa macem-macem? Karena pajhât sifat manossa sama saja. Bânnè ghun pèra' nèng bab laèn sampè' Allah paham, arè makè ibadah pagghun bhusenan. Macem-macem, Pak. Bâdâ wirid, ngatèka, bâdâ sè adu. Bitongna bhâi kadhâng, bisa 33, bisa 12, bisa 13. Bâdâ sè adhâbu, bâdâ sè 313. Pamacem pokokna bân Allah, malè ta' bhusen. Sampèyan lalesso sè maca istighfar, pola maca sholawat. Lalesso maca sholawat, pola maca subhanallah. Terus begitu. Jadi, itu adalah kemurahan Allah. Bân onènga sampèyan, wirid nèka bhâkal bâdâ bekkas. Asaron kabir. Asaron kabira, bekas yang sangat kuat. Fi tanwiril qalbi wa dhabtil jawarih. Atè nèka pas jentera. Atè nèka persis kaca. Dâremma kaca. Orèng nèka mon ngadhebbhin kaca sè ta' bellâ, bhenning, kaca nèka jujur. Bilâ la jhubâ', pat ngabâs, jhubâ'. Bhender? Bilâ la paddhâng sapanèka pas mapan, mapan. Bilâ paddhâng la ghântheng, ghântheng. Sanèka. Nèka kaca. Tapè bilâ kaca panèka bellâ, pamapanè mowa paha kaca sè bellâ nè, bellâ langsung. Nèka orèng sè andi' atè sè bellâ nga' panèka su'udzonan ka orèng. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèka jhubâ'ân prasangka ka orèng, nyengngètan atèna ka orèng, ghuru berarti kacana bellâ. Jelas? Dhâddhi, mon bâdâ pas Nga' nèka, nga' nèka sala, nga' nèka, nga' nèka sala, nga' nèka sala. Mon la èanggep sala, ghuru berarti bellâ'. Lah mangkèn panèka mosèmma. Mosèmma kaca èbersè'è. È bulân Ramadan nè. Malar moghâ ter bersè. Dhâddhi molè Ramadhanna kinclong. Nèka marèn mon bulân Ramadan ta' osa kobâtèrèn, pagghun dâteng polè taon dâteng. Sè kobâtèr bâ'-abâ'ân sè tako' ta' dâteng. Dhâddhi mon Ramadan ta' osa kobâtèrèn, pagghun dâteng marèn. Bilâ la marè bulân Rebbâ, iyâ la Ramadan. Kèng tako' ghulâ bân sampèyan pas ta' nyongop. Matè. Bhender, ghi? Tako' la molè. Mon Ramadan pagghun tatemmo, kèng orèngnga tako' ta' tatemmo bân Ramadan. Nèka. Insyaallah. Nah, ca'èpon Sayyid Abdullah, ajârèya jhân tampa', jhân kowat mon orèng èlang-ulang wiridna. Mangkana mon awirid panèka jumlana pabânnya'. Kecuali pajhât bâdâ sangghâr, bâdâ anona, bâdâ bâtesan. Ella jârèya jhâ' palebbi dhâri jârèya, kan bâdâ kan? Ella jhâ' palebbi dhâri jârèya. Jhâ' ngodâ'âghi. Mon tadâ' oca'an, kabbhiyâghi. Terus sholawat sabulân 1 juta. Lè ta' pèssè ngono, sampèyan andi' pèssè 1 juta, makè sholawat pahom 1 juta iku. Ta' tanggung-tanggung ngejjhit ngaratè. Kaulâ neng katamoyan è kanto. Neng katamoyan. Ghânèka bâk anu ro, atabibin bânnya' tamoyan. Kaulâ mator, "Panjhennengngan napa sè kadhuwâ?" "Yasin, Kèyaè, ko'." "Èbâca sanapa kalè?" "300, ko'." Iyâ, leddhu' can kaulâ. Jebbol mon 300. Dhâddhi orèng panèka napa can sajjhâna? 300. Yuh, can kaulâ. Nèka pernah bâdâ è Mekka orèng. Bi' kaulâ tanya'aghi ka sè pernah èajhâk maca ghânèka. Mangkana ongghuwân la, Kak. Jadi, wirid panèka dalam kodhu bâdâ waktu khusus. Fa in lam takun, maka jika tidak ada engkau, mimman, dari orang, yastaghriqu, yang menyelam kau, jami'a sa'ati lailihi, di dalam seluruh waktu malamnya, man, wa naharihi, dan siangnya man, biwadhaifil khairat, dengan tugas-tugas kebaikan, faj'al, maka hendaklah menjadikan kamu, laka, bagimu, auradan, pada wirid-wirid, tuwadhibu, yang istiqomah kamu melatih, membiasakan diri kamu, alaiha, atas aurad, fi auqatin makhsusah, di dalam waktu-waktu yang khusus. Wa tuqdi, dan melaksanakan, mengqadha kamu, ha, kepada aurad, mahma fatat, maka ketika epotkah kepadamu, apa auratkah kepadamu, lita'tada, agar supaya terbiasa an-nafsu, apa diri, al-muhafadhata, kepada memelihara, alaiha, atas aurat. Nah, sènèka. Embiyan mon jhât neng dâlem saarè samalem panèka ta' bisa bhâjheng wirid 24 jam, embiyan nyala' bâkto-bâkto tertentu. Dhuhur, marèn dhuhur maca nèka, marèn asar maca nèka. Kamma pon bâdâ kanto nèka. Bâdâ dâri Nurul Jadid, wah, polè bâdâ dâri wiridan dâri Syekh Abdul Qadir Jailani, pas bâdâ wiridan dâri santrèna Abu Yazid Muhammad. Ternyata ghuru, marè dhuhur wirid napa, marè asar wirid napa, marè maghrib wirid napa, marè isya wirid napa, marè terros nèka. Kodhu bâdâ ghânèka. Mon ta' èbâca bân embiyan pas eppot, tuqdi, qadha. Qadha. Dhâddhi ompama ghellâ' embiyan ta' maca rotib atos, dhuhurra qadha. Niat napa? Lita'tadan nafs. Bhâdhân nèka para rabu ma'lè bisa terbiasa. Jhâ' pon ghi Muntaha ghuru. Likulli tumanin nyamanun. Bân-sabbhân sè toman, nyaman. Arapa ma' nyaman? Toman. Mon la toman, nyaman. Apa lagi pikir jadi? Bân-sabbhân sè toman, nyaman. Arapa ma' nyaman? Toman. Oh, jelas dalil gini, koman. Padâ nga' nèka, sampèyan. Anapa sampèyan kadhâ'ârân Arab ma' ta' patè nyaman? Polana ta' Anapa orèng Arab bilâ adhâ'âr dâpa' ka kanto sobbhu, marèna sobbhu ma' ta' biyasa nasè', dhâggi' marè dhuhur biyasana sè parèng ngakan, ma' ta' nyaman can tabun. Polana apa ma' ta' nyaman? Polana ta' Kanto mon kadhâtengngan tamoy sè dâri bârâ', ghuru bilâ-bilâ dhâ'âr, ghuru lagghu tandhâ, ta. Alhamdulillah, sè nemmonè. Mon sè nemmè, Masya Allah, bânnya' ampin. Karena sè nemmonè ampon toman, akhèrra sè ètemmonè ta' toman, akhèrra ta'. Nèka mangkèn nèka hari ke-15, ghi. Sampèyan kan la toman ngajhi dhuhur. Dâremma nyaman. Coba marèn nèka sampèyan bulân Sabâl ta' nga'-lènga'an. Nga'-lènga'an sampèyan, biyasa dhuhur ngajhi nga'-lènga'an. Luar biasa ngajhi nèka. Dâ' nèka ghi. Seminggu dâri bulân Sabâl. La nyaman ta' ngajhi la. Iyâ, jadi mon bhender ngajhâk ngajhi, ta' nyaman, Pak. Èngghi. Nè marèn nèka bulân Sabâl ngakan tangghâl 1 Idul Fitri, ngakan. Ghu patè nyaman. Sè ta' nyaman. Tangghâl 2, mulai nyaman la. Tangghâl 3, kaloppaè ka pasa'na la. La, ghu cara nyaman polè. An mangkana mon bâdâ tangghâl 1, ghuru dhâng-kadhâng can rèng-orèng, ghiri' bâri' la tèdung, polana adherrâ bu-abu. Èngghi, adherrâ bu-abu. Sè ngoca' adherrâ bu-abu rè bânnya' ghâllu. Jhâ' bân pinda ngakan, bân pinda makan. Jâ-jâ pon rèng bârâ', sè buri-bârin. Oh, sè Ammar adhâbu, mon nèng Indonesia, "Likulli makan, makan. Likulli makan, makan." Polana sè Ammar Ar-Rifatil Jailani kassa' bi' bâri' dhâ'ârân, jâ. Bi' pas marè ngallè polè, padâ dhâ'ârân polè. Padâ, Bu. Masya Allah, Indonesia, Madura, likulli makan, makan. Setiap tempat, makan. Jhâ' mon ta' ngakan èghighiri nè. Tèngghi. Pas dhâng-kadhâng jhuko'an man-nyaman. Cèthak embi' sè kèyaèna. Lekkas stroke. Tèdhâ' remma sanèka. Mangkana sampèyan mon ngonjhâng kèyaè, wah, bâdâ sè jhâghungnga. Pas bâdâ sè potèna, pas bâdâ ghulina, pas bâdâ rojhâghâ. Sè tadâ' kadâ' rojhâghâ rowa. Bânnè pas ghulina. Lesso pon. Èngghi. Kèng mon pas ghuy rojhâk kan orèng ngoca' ta' anor, korang dhu' remma ngambâ' kèyaè. Kan sanèka ghi. Èngghi, padahal mangkèn la lesso. Abâli ka asal polè mangkèn. Èngghi, mon sè cè' sèpan ghuru kowa palèng seppo. Lah, arè teppa' ka kowa, bhuju'en kowa. Ghuru jhâ' sakèng orèng matè, ghuru bhuju'. Ghuru sapa tèhaè moroghi ghuru. Ternyata mangkèn nèka paling menyehatkan sayur, can. Maroghi. Sè sarè man-kaman maroghi, mangkèn. Mangkèn luar negeri maroghi, mangkèn. Èngghi. Sampèyan modi ghâllu. Dhâddhi, anu, Pak, anu, rowa apa, rowa? Kakanan takot terros, spaghetti. Ya, spaghetti. Tanya-tanya'aghi, "Rèng dimma kakan spaghetti?" Bunot. Rèng bunot ngakan spaghetti. Orèng kottana dhibi' ampon ngakan maroghi. Sampèyan la tobuk. Ka maroghi la tobuk. Padahal mon maroghi tadâ' tobuk, ya. Asar, bâdâ bekkas. Wa mata ayyasat, dan ketika putus asa minka darimu an-nafsu apa diri, annaka sesungguhnya kamu la tasmahu tidak akan bisa mentoleransi bitarki auradika dengan meninggalkan wirid-wiridmu, hatta tatadaraka sampai menyusuli kamu ha kepada aurat bil qada dengan qada. Mata fatat ketika luput, badarat badarta segera siapa kamu ila fi'liha kepada mengerjakan aurat fi auqatiha di waktu-waktunya aurat. Lanjut. Wa qad qala Sayyidi Syekh Abdurrahman As-Segaf. Sungguh berkata siapa Sayyidi Syekh Abdurrahman As-Segaf radhiyallahu anhu, "Man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun." Ghânèka beri garis bawah ghânèka. "Man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun." Man, siapa saja, lam yakun, yang tidak ada, lahu, bagi man, wirdun, apa wirid, fahuwa, maka adopun man, kirdun, ialah kera. Sapa orèng sè ta' tomana wirid berarti ketthang. Dhâddhi mon bâdâ orèng ta' andi' wiridan sakalè, ghuru berarti mothak. Ketthang. Berarti ghuru harus satarètan bân kera sakti. Makè sakti, mon. Ta' lebur kèya. Makè sakti, mon. Kera. Ta' lebur kèya, angowa dhâddhi manossa makè ta' sakti. Bhender? Dhâddhi apalagi kènè, ya, "Man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun." Marengis. Pasèra nèng? Syekh Sayyid Abdurrahman Segaf. Sapa-sapa orèng sè ta' andi' wiridan è dhâlem rè-saarèna berarti rowa ketthang, mothak. Arè sè koca' anu ro, ya, teori apa ro? Darwin. Enca'an T. Darwin, Cak Nom Darwin, bahwa manusia itu berasal dari kera. Wah, ma' sara ghâllu ca'na ghulâ. Karena banyak kesamaan ternyata antara manusia dan kera. Padahal nèng dalam Al-Qur'an justru kera itu kèng hasil dari apa napa nyamana? Èpadhâddhi dari manossa, ghuru. "Kunu qiradatan khasi'in." Jadilah kamu kera-kera, kan sanèka. Nèka, "Man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun." Orèng sè ta' andi' wirid berarti ketthang. Ketthang. Napa sifatta ketthang nèka? Mon ri'-berri' para rabu, dâri taman paghi' sabâ' dinna' ta' èghâlunong. Èngem-ngem, ha? Èngem-ngem, èkala' polè, èngem-ngem polè. Kancana malè ta' mèlo. Dhâddhi sè ampo ngala'an ghâruwa, kancana ta' èpamèlowa. Aro berarti sampèyan sè abhântaken. Dhâddhi sala-ala ta' tomana awirid, pas ghi' mon ri'-berri' mon bâdâ du'uman ngadhibi'na, ghuru cè' ketthang. Bâ' kèbân nèka para rabu èghâbây conto nèng dâlem Al-Qur'an, ternyata ghâbây pelajaran ka manossa. Bilis. Kan bâdâ sorat nyamana sorat Bilis. Napa? An-Naml. An-Namlu kan sorat Bilis. Bârâmma Bilis? Dingngaghi, saporana, saporana. Ta' osa ghel-pegghel, ten. Jhâ' ngajhi mon pegghellân. Bilis ghânuwa bâdânna nè'-kènè', kèng tokang ko'-ngangko'. Èangko' nèka sèrra'-berra'an, bhârâng sè èangko' nèka sampè' berra'an bân bâdânna. Dâri taman èangko'. Èangko'. Padahal ta' èkakan, jhâ' ghun èsabâ', èangko'. Pas ngabâlâ ka kancana. È lao' bâdâ. Alako èpo'-tompo'. Èangghuy ta' èangghuy? Aro berarti? Bilis. Ghi' buru ketthang la. Bilis. Kèng bâdâ para rabu. Mon ghulâ bân sampèyan dhâddhi rèng bhendher, bânnè bilis, bânnè ketthang, bânnè panèla. Napa ghulâ bân sampèyan nèka? Nyarowan. Surat An-Nahl. Nyaro, "La ya'kulu illa thayyiban, wa la yakhruju minhu illa thayyibun." Ta' ngakan kecuali bhâghus, ta' makalowar kecuali bhârâng sè bhâghus. Sè èkabhânta panèka bhânta sè èdhâ'âr bhârâng halal, bhârâng bhâghus. Mon nyeddhâ' nèng è ka'-bhungka'an, è dâun, nèng è ranca, ta' pernah marosak. Jhâ' nemmang. Dhâddhi neng-neng è ka'emma è dhisa'a bhâi ta' toman aghâbâyân marosak. Mala mon makalowar, wah, makalowar maddhu. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi. Udah siapa lagi kena? Fihi syifa'un linnas. Ngghi. Keluar dari perut-perut mereka itu minuman-minuman, syarabun mukhtalifun, syarabun mukhtalifun. Minuman yang bermacam-macam, syarabun mukhtalifun, Alwanuhu, macem-macem nèka terserah sè èdhâ'âr. Ghulâ onèng maca. Nyarowan panèka, ngakana panèka acem-macem. Dâri sakèng acem-macem, maka maddhu nèka acem-macem. Bâdâ sè bârnana celleng, bâdâ sè bârnana mèra. Ten napa sè èkakan? Kèng mon terro onènga ka asli maddhu, empèyan kèbâ ka compo', mon la èpènthong bân binèna empèyan, ghuru asli maddhu. Ghuru maddhu asli. Dhâddhi bi' empèyan maddhu ghânèka sambi molè ka romana. Wah, bi' binèna empèyan pas nyabiyaghi pettèl, pas èpènthong. Maddhuna ghânèka èpènthong. La ghuru asli maddhu. Ngartè empèyan, Mat? Mamat tang kanca ta' ngartè, Pak. Maddhu. Binè ngodâ, ghuru mon la kèbâ molè, mon la èpènthong bân sè towa, ghuru asli maddhuna. Bânnè maddhu. Oke, mon maddhu, mon terro tao sè asli, can, è bâdâ remma, can? Iyâ, padâ ta' tao kèya, kok. Padâ ta' tao. Dhâddhi, mon èpèkkèr-pèkkèr, padâ bân maddhu, ghuru, orèng Islam nèka. Padâ bân maddhu, ghuru, apa? Ta' makalowar kecuali sè ta' adhâ'âr kecuali sè, itulah, Masya Allah. Mangkana ghulâ bân sampèyan lar moghâ dhâr padâ'â bân nyarowan. Ta' rok-ngèrok, kèng jhâ' rok-kèrok. Ta' ca'-nganca'an nènten, mon sè nyarowan. Kèng jhâ' ca'-nganca'. Bârâ. Bârâ jhâ' la pola. Adâ' è kamma bâdâ nyarowan ca'-nganca', jhâ' enten. Ta' tao ca'-nganca', nèng mon kandhung nonyeng. Pasaktè'èn, bârâ sokon bândhâin. Bhender, ghi? Oke. Pon, kita lanjut. Apalagi, jâ, "Man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun." Empèyan san la nganthang sengka' sè awiridhâ, ghânèka pahocol. Hei, "Man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun." Sapa sè ta' tao awirid berarti jârèya ketthang. Terro dhâddhiyâ ketthang apa terro dhâddhi musleh? Wa qala ba'dul arifin, dan berkata siapa sebagian ahli ma'rifat, "Al-waridat min haitsul awrad. Faman lam yakun lahu wirdun fi dhahrihi, lam yakun lahu waridun fi sarairi." Ya Allah, mon ka ghulâ nèka sè hebat. Al-waridat, adapun anugerah-anugerah, pemberian-pemberian. Kèng ghâllu, empèyan tako' ta' ngartè. Nang, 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 nang. Adhep ka kanto, ka ghulâ. Jhâ' nondhu', tako' ngèddhâ. Ngghi? Empèyan dhâng-kadhâng andi' ketajaman spiritual. Apa yang terjadi 10, apa, 2, 3, 4, 5 hari, nèng-onèng tajem, kadhâ'ân bâdâ informasi. Sampèyan ngadhep ka ghulâ, nèng-onèng ghulâ ghâressa, jhâ' empèyan andi' kasossa'an. Aro nyaman waridat. Ngartè, Mas? Kodhu nyaman waridat. Angèn kènèng bhântaè bân sampèyan. Jhâ' ta' santa' napa angèn, ghulâ cè' tako'en. Ambu, Pak. Aro nyamana? Enga' rèng wali-wali rowa. Wali-wali Songo. Enga' bâktona Sunan Kalijogo ghi' ler-meller sareng Sunan Bonang, Pak. Terro emmas sampèyan. Ghâruwa. Crat. Langsung dimmas. Aro nyamana? Waridat. Kèng polana èkoca' rèng wali, ghânèka pas èkoca' karomah. Karomana dâri waridat. Ngartè, pon? Ya, pon jelas, ghi? Istilah nèka, sampèyan. Dhâddhi, sampèyan waridat. Oh, aroma hebat, ayo. Ada rowa waridat. Jelas? Min haitsul aurat, dari sisi wirid-wirid. Dhâddhi, nè? Apa-apana cè' jhâuna, kana'. Masa kok pas ngebbher dhâssa, ya? Sini, Kang. Waridat nèka dâteng dâri wirid. Nah, bener. Wirid nèka mon istiqomah bhâkal madâteng waridat. Kehebatan-kehebatan, kemuljaan-kemuljaan secara batin, ketajaman secara batin. Nèka nyamana waridat. Mon è Tanjung dhimèn jhâ' pon Ki Hasyim Zaini, Nurul Jadid Paiton, Ki Muhammad Hasyim. Kuwi paddhâng waridat. Bâdâ santrè, can, Pak. Bâliyân ka pondhuk. Kan nompa' bis, kan. Pas toju'. Abhâreng rèng binè'. Sanèka, can, abhâreng rèng binè'. Dhâddhi mon ngoca', sè binè' pas nyapa, èsapa bân sè lakè', pas sè binè' nyapa, "Mas dari mana?" Dhâddhi gengsi, mon pas ngabâlâ dari anu mau mondhuk, gengsi, dhâddhi ta' maèn kok pas ngoca' mondhuk. Sanèka, can. "Mau ke mana? Mas mau ke mana?" "Mau ke Jember." Sè padahal entar ka Paiton. "Mau ke Jember." "Jadi saya asli Jember ini, mau ke Jember, mau pulang." Dâpa' ka pondhuk, acabis ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dari Jember ya, iko?" Itu sareng kèyaè langsung, ya, Pak. "Dari Jember ya, iko?" ya, Pak. "Bukan, Kiai, dari Madura." "Ndak, dari Jember." Lah, santrè kènè dari Madura. Kèng ngabâlâ dari Jember. "Ndak, bukan, bukan, bukan dari Madura. Dari Jember ya." Todus, Pak. Pas enga' ka dialog ka sè neng attas bis karowa. Lah, kènè nyaman wari. Kèng pas èkoca' secara spesifik, pas èkoca' kasyfi, terbuka hijab. Itu namanya pemberian anugerah. Ini nyaman waridat. Jadi, min kan itu, mènabi morok, dia min, "Kiai, kiai," pas dhâbu. "Sebentar, sebentar, sebentar dulu. Al-Fatihah." Ini kok kayaknya ada yang mau meninggal ya. Al-Fatihah. Sakejjhâ' aghi' can pas bâdâ tamoy. "Mohon sambung doa, Kiai, anu saya meninggal." "Oh iya, ya." Sè Fatihah ghi' buru. Dâpa' kadâ'. Signal tèngghi. Ghuru nyamana? Dâri dimma mon terro andi' waridat? Sip. Andi' wirid. Dhâddhi, sampèyan pabânnya' wiridda, maka bhâkal dâteng waridat. Jhâ' sampèyan pagghun terro malolo. Kok terro enga' kèyaè, ro? Wirid ta' wirid. Padâ bi' sangghulâ bân sampèyan nèka, kok lapar kok èko, san la maghrib kok lapar. Ta' ngakan, ghun èpandheng malolo. Dimma? Èngghi. Padâ bân dhimèn jhâ' pon bâdâ orèng andi' paham ta' osa abhâjâng kor lè enga'. Ta' osa abhâjâng kor lè enga'. Pas cabis, sèttong kèyaè. Lè kèyaè nèka jhâ' pon makon, "Kopi dua." Ka anona, ghuru, ka haddamma, "Kopi dua." Nèka ma' mon dhimèn antara haddam bân anu ma' padâ andi' waridat lagi. Lha nèka èpakalowar kopi ngangghuy cangkèr sè tertutup itu. Dhâddhi ta' ètemmo nèka kopi nèka è dâlem nèka bâdâ essèna apa bhunten. Sè sèttongnga nèka èsabâ', sèttongnga nèka èsabâ'. Pas dhâbuna kèyaè, "Ngèrèng, ngèrèng, dhâr." Sè sèttongnga nèka èbukka' dâ' kopina, sèttongnga bâdâ kopina. Lha sè dâ' kopina nganènga, "Ènom dâ' remma jhâ' dâ' kopina." Sèttongnga bâdâ kopina, yâ ènom. Sèttongnga, "Ènom, Pak." Sobung kopina ka'dinto. Mènangka ènga' jhâ' bâdâ kopina. Bâli, sambi la'-mella' meddem, ènga'. Yâ ta' bisa kèya bilâ tadâ', Pak, tadâ'. È ma' pènter mon ka kopi, mon ka bhâjâng ma' ta' pènter. Sampai segitunya kalau dulu cara memberikan pembelajaran itu begitu dulu. Èngghi. Enga' carètana Syekhona Kholil bâdâ dhimèn orèng andi' dokar itu. Kan mon lambâ' dokar kan, bânnè mobil kan? Segghut acabis, pas bâdâ tatangghâ ta' toman acabis rèng ta' andi'. "Mayu mon rongko' acabis ka Syekhona Kholil." "Apa? Mayu, Ji, kojâ terro, Ji." Polana dâri bhungana. Nèka èpatoron dhâng-ghedhâng, ghuru. Patoron ghedhâng kabbhi. Nèka kaloppaè sè andi' dokar nèka, ta' dhuli ajhâk. Dhuli èlop. Sè ghedhâng ghuru dhuli èlop, lalo or ka kabbhi sanèka pon. Pangoca', "Adhu, ko' ma' kaloppaè ko' iyâ?" "Adhu, wala ghedhâng dhuli èlop kabbhi, Ji. Sè èatorraghi ka kèyaè." "Yâ, mayu, mayu mangkat. Mayu mangkat." Lah kan ta'. Paberangkat. Paghedhâng paghun sambi. Pangoca' sè andi' dokar, "Bân jhâ' omatowa, jhâ' dus-nodus sèngko', bân. Jhâ' sambi mon ngadhâ jârèya." "La, la, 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 buwâng." "Jhâ' jiyâ la kadhung kè niyat bi' ko', Ji." Ta' bisa. Abâ dâremma jârèya nodusè masa' ghâ' pas kèyaè dhâ'ârna ghedhâng nga' jârèya, jârèya. Enjâ' tidak. Ya, ternyata ka'dinto para rabu dâpa' ka dâlem la èambâ' neng è adâ'na. Alhamdulillah, ternyata sè èpèkamèmpè molaè bâri' terro ghedhâng sè lop-èlop. La nèka èdhâ'âr è adâ'na orèng panèka dengan lahapnya Syekhona ka'dinto dhâ'âr. Terro nyamana? Mon andi' waridat berarti lebur. Sip. Dâri kamma wiridna Syekhona? Ya, rotib Syekhona. Ma' ghulâ ma' dâ' napa, Kè? Iyâ, Kè, buru ngantang la, ngantang Syekhona. Ma' modâ ghâllu. Wirid ghi' ollè neng sataon la padâ saktèna padâ-padâ bân Syekhona Kholil. Apa, bân? Syekhona Kholil, ghuru mellas lambâ'. Ghuru lambâ' cèpon segghut nolès kètab neng è Mekka. Kèng èjhuwâl. Pèssèna bânnè èyangghuy dhibi', èyatorraghi ka ghuruna. Sè èdhâ'âr ghuru kolè'na samangka. Ya, sampèyan tahu berontak, berontak. Tahu jrot, jrot. Kor la bâdâ, Pak, ros-toros. Bânnè kolè'na samangka, Pak. Mènta'a waridat. Mènta'a waridat sè anu, oh, tapi jârèya ngapa sè bitong malolo. Kurang setengah bulan lah. Bâdâ waridat. Jrèbât sè bâdâ. Faman barang siapa lam yakun yang tidak ada lahu bagi man wirdun apa wirid fi dhahirihi di dhahirnya man. Lam yakun tidak ada lahu bagi man waridun apa anugerah fi sarairihi di dalam batinnya man. Nah, nèka pon. Mon neng è dhahir tadâ' wiridna, neng è dâlem tadâ' warid, tadâ' pèto', tadâ' anugerahna Allah. Tadâ'. Ta' kèra èberri' bân Allah dâri dâlem. Dhâddhi mon è dâlem nèka terro andi' kamoljâ'ân, è lowar pabânnya' wirid. Insyaallah. Ghulâ ghi' bâdâ mangkèn kennal mangkèn. Sèttong orèng, ta' kabâlâ bân ghulâ polana syuting. Nèka bân duha surat Waqi'ah 41. Ta' obâ sèla. Bânnè Waqi'ah, Waqi'ah, Waqi'ah. Mangkèn 200 mayu. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. Terros sampè' ka budhir. Sèttong ghi. Ajhi 40, ghi. 41. Ta' obâ sèla. Pangoca'. Iki ta' lako, ghi. Nah, sampèyan biyasa sanèka, ghi. Ta' lako, ghi. Ghulâ sanèka. Napa sè èkakan? Yâ, neng sala la ta' maca jhâ' ghi' mok-mangamok. Oke, mok-mangamok. Ghulâ, nèka kan bânnya' sè dâri Bâdung nèka. Ngghi, Bâdung-Bâdung nèka. Kan bânnya' sè dâri Bâdung. Ghulâ èpakala Haji Mansur kok, sholawat 10.000. Haji Mansur almarhum. Haji Mansur. Èngghi kan onèng, Pak? Tarèng ghârâ-ghârâ binè ghulâ, ghuru. Marè operasi, pas dokter adhâbu sanèka, "Ini kayaknya dari hasil lab, maaf, dari hasil rongsen, ini harus dioperasi lagi." Pas Haji Mansur ghi' bâdâna almarhum, ghi' enga' bâ, ko' tas binè ka kalong. "Napa ma' sossa, Kè?" Can ka ghulâ. "Anu, Ji, ta' kèra èoperasi, Kè." Napa parcajâ ka ghulâ? "Jhâ' tema saktè sampèyan, Ji," can ghulâ. "Mon èoperasi polè, cobaè ghulâ." "Jhâ', jhâ', jhâ'." Dhinèng ghulâ la mangkadhâ ka Sorbhâjâ èdhâbuwi nga' ghânèka. Mangkat ghulâ ka Sorbhâjâ. Mabelli ngemma bengko, mon, Pak. Bânnè ghun cobaan, can ghulâ. Ghulâ la posang, sampèyan, posang binè èoperasi mon, la ancor bâdâna binè ghulâ nè. Tandhâ, Pak, maso' korang praktek tegghu polè. Hasil MRI, ndak usah ini. Wah, aku, ma' saktè Ji Mansur, can ghulâ. Èntar bi' kaulâ. Èntar. Kan bekas rèng lapangan almarhum kan la tao dhibi' sampèyan. Mangkat kaulâ. Andi' ca'-bâca'an napa sampèyan, Ji? Jhâ' kaulâ ghun ca'-bâca'anna sallallahu ala Muhammad. Ya kan jhâ' ta' rèng awam kassa. Sallallahu ala Muhammad. Bârâmpa, Ji? 10.000. Aduh. Maca sholawat. Oke, oke. 10.000. Ma' bisa. Nèka bâdâ carètana nèka kaulâ lambâ'. Kaulâ acabis ka Ki Syafi'i. Ki Syafi'i, Ki Syafi'i. Anu, panjhâlâ. Kaulâ mangkadhâ ka Mekkah, kaulâ tako' èbuk-tebbuk bân malaèkat. Jhâ' kaulâ mèller, ghi. Lah, bân Ki Syafi'i. Sareng Ki Syafi'i kaulâ pas èpamaca sholawat 10.000. Ghi terros mangkèn nèka kaulâ pas maca. Lah, ghân ghânèka kaulâ pas panas ka Haji Mansur. Pas maca kaulâ sholawat 10.000 pon arè. Kèng panas polè ka Haji Mansur. Dhâddhi makè kèyaè osa aghuru ka rèng bhâjingan ghâllu. Kemma sè bhender, kemma sè molja. Mangkana sampèyan jhâ' tong-mètongan orèng kodhu nga' nèka, kodhu nga' nèka. Tidak. Orèng nèka mon la kadhung pakellar bhâjing bân arè Fudail bin Iyad, jhâ' rèng bhâjingan. Ternyata èkaghuru bân Imam Syafi'i, pas dhâddhi rèng wali Fudail bin Iyad. Ternyata bânnya' karangnga kètab. Wala, wala. Sampèyan dhibi' sè ta' pernah bhâjing, ta' wirid. 10.000, kè. Wajibaghi bi' kaulâ bân nè-binè. Nè-binè 10.000, kaulâ 10.000. Aja, Po'. Juan sur. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Si, arè marèn molè, arè. Èsarè tasbihna marèn. Laèn, sampèyan, laèn potongan. Sampèyan nèka teppa' ka iman gebbhârân, lu. Pas nyoba. Pas nyoba. Pas nyoba. Kèng mon ghi' nyar-anyar, ècongngo' malolo, ghi' tasbih, ghi. Dit, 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 dit. Oh, ghi' ollè 1.000 bilâ, dit, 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 dit. Pokok bilâ dit, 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 ngejjhit tabu'. Oh, ghi' abit. Dit, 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 dit. Ya Allah. Mawa enga' ka sèra? Habib Alwi, ghi, Al-Muhdhar, sè morokan tasawuf dhimèn. Bahwa bâdâ ca'an orèng Tarim sholawat 25.000 saarè, istighfar 25.000, bismillah 25.000, apa can polè, can? La haula 25.000 pas hatam èko saarè. Dâremma. Sholawat 25.000, istighfar sholawat 25.000, la bismillah 25.000, la haula 25.000, paghi' hatam. Èbâca dâremma. Can kaulâ, ma' nèka, Pak. Masya Allah, ma' bisa, can. Dan nèka mon rèng lambâ'. Lah, mangkèn, alhamdulillah. 15 arè ta' lem hatam. Nyè-nyè, yâ, man-èman. Man-èman. La, nyè-nyè, man-èman. Ah, dhuli hatam, yâ, tako' ta' ngantang molè di pertama. Dina man-èman. Pas sampè' takbiran, dho. Yâ, kèng sengkan, yâ, sè alabâna sengker, sè bellârâ, ta' ghi? Sè pas tem-kotem, ongghu jhâ' sakèng bentuk orèng acaroka bân sengker. Pang tem-kotem apa por-por dâina jâ' Cè' ta' ètemmo lè pas sengka. Sènga' mon tasbih bâdâ, yâ. Arè molaè ghellâ' ta' poter sakalè. Pèra' ghun bâdâ nèng è kapèng malolo. Dâ' remma, thank you. Nah, nèka para rabu. Sudah, torè, anu, sambi kala' tasbihna dit, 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 dit. Oh, la bhunga Haji Mansur, ghuru. Jhâ' bhender, sholawat 10.000, yâ. 10.000, jhâ' ghân 1.000 bhâi saarè, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Orèng sè maca'an sholawat 1.000 saos saarè, nèka ta' kèra èyèdhinè sèdhâ, kecuali peddhâng ka sowarghâna. Jhâ' amin mon ta' maca, yu. Oh. Maca amin, pèdè. Mon ta' maca, jhâ'. Kèng mon maca amin. Terus istiqomah. Terus istiqomah. 1.000. Lah, sè dâ' pandâ rupanya. Yâ, mon pas sholawat nariyah. 10.000. Bilâ sè marè? Sala jhâ' tasbina ta' lem amonyè. Ta' lem tit, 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 ta' lem dâpa' ka 100, hampir. Bân polè ghuru mon ta' biyasa, tol-tepettol, nè. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman. Ghuru mon rata-rata teppa' ka Kalimantan Selatan. Kèng apa can kulino nèka? Kulino nèka. Aku sing mon kulino. Tèmbhâng bân ta' orèng ta' ngomong kèmon. Kadhâng pas orèng. Apa matè lè omong makèmo'an to, yâ, lo. Torot, do, sètan, do, kè. Sètan, do, torot, ta' èdhing-èdhingngaghi. Lè omong makèmo'an. Yâ pon Habib Qadir, roh. Habib Qadir, Habib Abdul Qadir, Bambut. Habib Umar nè mon awirid, neggu' tasbih nèng sènè kènya. Sampè' dhâbuna Habib Abdul Qadir, mangkèn bârâmpan bâdâ Tarim mangkèn beliau. Nèng sènè kènya. San Habib Umar nèka adhâbu, "Mon orèng neggu' HP ghântheng, èopatao dâ' iyâ bangga. Masa' bâ'-abâ' neggu' tasbih ta' bangga, ta' èopatao ka orèng?" Mon ghulâ bân sampèyan ma' bisa neggu' tasbih todus bhâi errep-errep dâ' iyâ. Errep dâ' iyâ. Apa ma' errep? Jhâ' bânnè malèng, sampèyan. Ma' mon HP dengan bangganya èsabâ' è kapèng bâdâ iyâ èopatao. Mon parlo sampèyan neggu' tasbih, kalongngaghi dinna', roh. Mon Sayyid Muhammad, roh. Bân trè-santrèna Sayyid Muhammad. Arapa ma' èkalongngaghi dâlla èsabâ' di lowarra? Tèngghi. Yâ, to, ndak masalah. Ma' todus, jhâ' rèng alako bhâghus. Lha, mangkèn nè haul Sayyid Muhammad mangkèn. Tangghâl 15 mangkèn. Malar moghâ ngaollè barokana. Malar moghâ ollè sirra dâri asrar beliau. Bân malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan polana ghu-lagghu è sowarghâ. Al-Fatihah. Kita lanjutkan bilâ? Lagghu' arè napa? Oh, bâdâ, yâ? Oh, bâdâ terros. Bân malolo tako' tadâ' video bân terros. Nèka bâdâ ghi' lagghu' ghi? Kèng Jum'at tadâi. Anu apa? Sobbhuwân sè tadâi. Oh, ya, sip. Iya. Dâgghi' istighasah. Udah berapa menit lah? Iya, apa? Iya, bânnya' jadi terus. Oke. Mau temu lagghu' ghi? Kèng biyasana mon Jum'atan, anu, sampèyan, bâk lambat ghi. Ajum'at kabbhi tèngghi. Oke, lagghu' ghi. Kèng mungkin ghulâ undur, maaf, saporana undur mungkin dua kali terus. Ghulâ pangajiân ka Asem Bagus, Situbondo, ghulâ mon pas mangkat marè dhuhur, pangajina Isya, ngabbher dâ' remma ghulâ. Torè mon andi' bâk mal-amalan, bâk madhim, yâ. Otaba mè' toman andi' sepèdana Sifa, pasèwa ka ghulâ. Oke. Pas tangghâl 28 dâgghi' ra'-para' tellasan, nèka ghulâ konjhângan ka Bucor, Bucor Paiton. Ka Bucor Paiton, nanti kun kini dua kali, betul. Amit terus, terus, ya. Kodhu amit ka terus. Lan sandi acara jadi. Mon rèya liburan libur mon rèya terus. Ampon, saka'dinto. Lan moghâ bâdâ manfaata, lan moghâ bâdâ barokana. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.